Nyob zoo na, hnub no kuv rov qab coj peb los saib tus nyuam nyuj no dua na. Tus no kuv twb muab tso rau hauv tshooj YouTube lawm tab sis kuv tso thaum me zog na. Tam sim no lawv muab coj los pub lawm na, zoo nraug kawg nkaus li. Loj siab thiab yog nyuj zoo nraug kawg nkaus li. Lawm tam sim no kuv yuav coj nej mus saib zoo, zoo li yav tas lawm. Yuav coj nej mus tsom ib tog zuj zus hais tias loj cas lawm, yug ua dos lawm. Ib, ob dos. Ua dua na. Ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, tsib dos nkaus. Duav ntev kawg, muaj tsib dos duav lawm. Duav ntev kawg na, tsib dos duav na. Mas qhia nej tias lub nyuam nraub qaum nyob kiag qhov no na, nyuam nraub qaum nyob kiag qhov no, kiag qhov no. Ib dos pos nkaus los yog tias ib noos xwb na. Zoo nkauj li no, lawv coj pub rog thiab nkauj kawg nkaus tsis tau nrau li. Tam sim no coj pub no zoo nkauj kawg nkaus na. Tus no yog tus nyuj npau faj Txoov Lauj Vwj, tus nyuj dawb Pham Mees uas thaum ub tso nrau tus nyuj vij kauj nyob rau pem Nas Xais lawm tus me nyuam lawm. Tam sim no zoo nkaus leej txiv lawm, leej txiv kub caws too zog tab sis nws kub thuav zog na. Kuv coj nej mus saib tias yim taub hau nyob qhov twg na, yim taub hau nyob kiag no. Yog pliaj siab kawg nkaus, plaub pob ntseg kuj ntev kawg nkaus thiab na. Tau zoo no na, ntab ncau thiab na, ntab los kuj zoo kawg nkaus na. Cov xwb nyuj no nrau them mob kawg nkaus na tus no na. Ko tes ko taw loj no, kuv coj nej mus saib tus tes tus taw tias, tus tes tus taw loj no na, los li los li. Kub zoo kawg nkaus thiab lawm. Kub zoo no, kub zoo pwv plias, yog nyuj loj lawm, me nyuam nyuj 4 xyoos xwb lawm. 4 xyoos nyuj nyob rau tam sim no xwb na. Muaj 4 xyoos nyuj xwb lawm, duav kuj ntev kawg nkaus, kub zoo kawg nkaus lawm. Yim xwb qwb nyob zoo kawg nkaus lawm, yog luag tsis muaj yim xwb qwb lawm. Muaj ob lub yim kub nyob kiag hauv qhov kib kub qhov plaub tais rau hauv, nyob kiag rau pem hauv, hauv na. Kub zoo tiag tiag li thiab na, zoo nkauj kawg nkaus lawm, ntso ko tw siab siab na. Ko tw loj no na, ko taw thaij mus rau lub ntso, nraub qaum, kub, taub hau, zoo nkauj no na. Saib na, zoo nkauj li qhov nej pom no na, zoo nkauj kawg nkaus na. Twg pom los twb nyiam thiab na. Taub hau zoo nkauj li qhov nej pom no na. Twg nyiam no noog tau, noog kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 91532912 na. Leej twg nyiam no sau ntawv rau kuv tau hauv YouTube na. Muaj ib txhia hais rau kuv hais tias kuv thaij nyuj sib nraus kuv tsis hais tso npawb xov tooj li, yog li ntawd cuag yuav cov nyuj sib nraus ntshe yuav saum ntuj xwb no na, tab sis mas kuv hu tau rau kuv na, yuav hauv ntiaj teb no xwb na, kuv tuaj yeem coj nej pais yuav dawb dawb tsis ib kis nyiaj na. Twb tsis pom qab los tuaj noog kuv tau na. Hu xov tooj rau kuv, kuv mam coj mus xyuas los tau na, ho tus tswv kuv qhia npawb rau nws mus nrhiav mas tseem nyuaj na.